Bedwyr Williams di'r enw i. Dwi'n artist sydd yn byw ac yn gweithio yn Gogledd Cymru. Dwi'n gweithio fo amryw o gyfryngau gwahanol, ffotograffiaeth, fideo, mewn ysodwaith, text, yn ogystal â cyfryngau mwy traddodiadol, peintio, gwaith 3D a drwy a ballu. Mae'r gwaith yma wedyn yn cael ei arddangos mewn oriela yn Brydain ac o gwmpas y byd. Mae bob arddangosfa wahanol wrth gwrs, ond fel arfer beth sy'n digwydd ydy bod yna guradur neu curadwyr yn cysylltu efo fi a dweud bod gynnyn nhw ddiddordeb yn yngwaith i a fysa nhw'n licio gweithio efo fi. Weithiau mae artistiaid yn cael ei enwebu ar gyfer cystadlaethau neu da ni'n cael y cyfle i drio mewn cystadleuaeth. Yn 2016, ges i yn enwebu fod mewn arddangosfa o'r enw Artist Mundi. Ar gyfer yr arddangosfa yna nes i greu darn o waith newydd o'r enw Tyra Mawr. Gwaith fideo 4K lle nes i ddychmygu be fysa fo fel os oes yna ddinas newydd sbon yn cael ei adeiladu o gwmpas Cadair Idris. Os oes ni'n cymeryd un arddangosfa fel enghraifft, ges i sioe rhyw 4 mlynedd yn ôl o'r enw The Gulch yn oriel y Curve yn y Barbican Centre yn Llundain. Na guradur o'r oriel gysylltu efo fi ar ôl gweld darn o waith o'n i wedi gwneud yn Efrog Newydd rhyw 2 flynedd ynghynt. A wedyn ar ôl mynd i Llundain i ymweld â'r oriel, o'n i'n mynd ati wedyn i greu diagram manwl o'r gwagle mewn rhaglen o'r enw SketchUp ar y cyfrifiadur. Oedd yn galluogi fi weld yn union be fysa ni wedi ffitio yn yr oriel, be fysa'n edrych yn dda, be fysa profiad rwy'n yn cerdded drwy'r gofod. Wedyn ar ôl bron iawn i 2 flynedd o gynllunio yr arddangosfa a gwneud planiau, o'n i'n teimlo wedyn pan oedd hi'n dod at osod y sioe bod dwi'n nabod y lle a cefn yn llaw oherwydd bod dwi'n bod yn cerdded o gwmpas y gofod yn y rhaglen SketchUp yma. Dwi'n meddwl ar gweledol o stalwm bod rhaid i artistiaid fod yn byw yn un o'r canolfannau mawr yn Llundain neu Glasgow neu Efrog Newydd neu Berlin. Ond erbyn hyn, dwi'n meddwl bod hynna'n wir o gwbl. Dwi'n meddwl bod o'n bosib i artist fyw mwy na lai yn rwla yn y byd. A'r ffordd mae hyn yn bosib, dwi'n meddwl ydy bod yr we di ddod yn byth hollol bwysig i artistiaid. Mae'n golygu bod rwy'n atha fi oedd wastad eisiau byw a gweithio yn Gogledd Cymru a medru gwneud just hynna a dwi'n medru rhannu yngwaith efo curadwyr a oriela ac amgueddfeydd o gwmpas y byd heb gael symud o bentra bach yn ganol nunlla.